Һарғай ауылы халқы бер ел самаһы элек урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһында ҡатнашырға теләк белдергәйне. Ауыл халҡының дөйөм йыйылышында ауылдаштар уртаҡ фекергә килеп, урамға асфальт түшәүҙе кәрәк тип тапты. Һәм ниһайәт уларҙың теләге тормошҡа ашты. ППМ-ны еңеп, конкурсын еңеп сығып, уже асфальтты һалдырҙык. Ауыл халҡы берҙәм субботниклар ясап сыҡты, ярҙам итеште, шунһыҙ булмайны. Ауыл халқы бик дружный беҙҙең, дружный. Берәй субботника нигә булһа, бөтәһе лә сығалар. Молодцы, алар менән бергәләп эшләргә кәрәк. Шулай итеп эшләп, шул эшләрҙе башҡарабыҙ инде. Менә бөтә ниндәй эшләр булһа, ауыл халҡы менән бергәләп сығабыҙ, эшләйбеҙ. Урындағы башланғыстарҙы яҡлау программаһын финанслау республика һәм ҡала район ҡаҙнаһынан ҡаралған. Шулай уҡ ауыл халҡы ярҙамы менән дә күп кенә аҡса йыйылған. Иң мөһиме һарғайҙарҙың берҙәмлеге, татыулығы был эште уңышлы башҡарып сығырға булышлыҡ итте. Был ауылда 52 генә йорт. Конкурста ҡатнашыр өсөн теләк кәрәк, тырышлыҡ кәрәк һәм берҙәмлек кәрәк. Һарғайлар аны булдыралар. Һарғайҙар Фәрур Вәлитовҡа тәрән рәхмәтле, сөнки тап ул ауылға асфальт түшәү инициативаһын күтәреп сыҡҡан. Был ауылда асфальт өсөн бөтөн ауыл халҡы тырышты тиһәм дә хата булмаҫ. Иң ҙур рәхмәт Фәрур Мансуровна. Уның идеяһы булды инде ул асфальт итеү. Ул йөрөмәһә, ул бер кеше обязательно йөрөргә тейеш бит инде. Ул бөтөн ваҡытында йәлләмәй, көсөндә йәлләмәй, ошо ауылыбыҙ өсөн тырыша. Әллә ҡайҙаны балҡып, ауыл уртаһында торған иман йорто мәсет тә Фәрур Мансур улының проекты буйынса һалына. Ауылдың имам хатибы Винер Сәлимов та ауылдаштарының шатлығы менән уртаҡлашты. Туҙандарҙан ҡотолдоҡ. Туҙан йотоп ятайыныҡ. Ә хәҙер мына шулай машиналар матур ғына итеп, яйлап ҡына үтәләр, беләләр беҙҙең ауылдағы халыҡ. Шундай бергә, берҙәм һәр ваҡыт эш булһа, күмәкләп сығабыҙ, субботниклар ойошторабыҙ. Барыбыҙ ҙа мына шулай бергә йәшәүҙе инде хөрмәт итеп, һәр ваҡыт берҙәм булабыҙ. Ҡасандыр Һарғай ауылы бөтөп барған ауылдар исемлегендә булған. Һуңғы ваҡытта ауыл төҙөкләндерелә, яңы йорттар һалына. Ауыл халҡы әйтеүенсә, өлгәшелгән уңыштар ҙа, башҡараһы эштәрҙә етерлек. Алина Садридинова, Илназ Бикҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.